non posso capire se uno che ne so se la passeggiate viene la te rompe po per cazzo lo posso capire ottenzo ma se uno dei fii ma che c'è il manuale dei morchi ma uno passa che ne so vede tu belle gambe almeno quando ero piccolo la fantastica e mica ti ho detto vaffanculo brutto c'è ma c'è io però il catcalling per due fischi per due fischi il catcalling io non so dove cazzo andremo a finire io ripeto perché poi non voglio se qualcuno te caga il cazzo che viene là ti tocca le faccio d'accordo con te ma se uno dei fii ma bella e batte